Pamiarsa, penincapan wilangan penumpang penyeberangan Gilimanuk Ketapang ritatkala arus mudik Lebaran warsane mangkin sampun mamargi tigang rahina pungkuran. Asapunika data sane kaunggahang olih PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur. Humas PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Ketapang Gilimanuk, Rodin Firmana, ring Banyuwangi, Jawa Timur, kaketus saking Kantor Berita Antara ngwedarang indik wilangan penumpang kauningin dahat nincap ring tanggal 12 April kantos 13 April. Dane ngwedarang salami galah inucap wilangan penumpang sane kaayahin saking Pelabuhan Gilimanuk ka Ketapang inggihan penumpang dalam kendaraan miwah pejalan kaki wenten langkungan 14 talian diri. Raris ring tanggal 13 April penumpang sane kaayahin nyebrang saking Gilimanuk ka Ketapang antuk penumpang dalam kendaraan miwah pejalan kaki taler nincap, inggih punika langkungan 15 talian diri penumpang. Dane nlatarang yening panincapan wilangan penumpang saking Gilimanuk ka Ketapang puniki mamargi katarkayang krama akehan ngriin antuk mudik santukan akehan sane nyebrang ngangge kendaraan pribadi sakadi sepeda motor miwah mobil. Anutin data sane kapolihang, wilangan kapal feri sane kasiagayang ngayahin penumpang ring Pelabuhan Gilimanuk miwah Ketapang kantun degdeg, inggih punika 28 armada saking wilangan kapal sane kasiagayang ring arus mudik Lebaran warsane mangkin antuk 49 kapal. PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Ketapang sampun nyiagayang posko arus mudik Idul Fitri daweg tanggal 12 April. Posko inucap kasiagayang antuk ngayahin penumpang ring arus mudik Lebaran sane katarkayang sayan nincap ring galah pungkuran. KMB Bali Post nguningayang.